Кыгын келен сунтарга күннете қар түәрі. Бүкенне суол қалтыран болар, ене қарынан бүрілен білі күрір. Онуға суол әттірі, ұрас табытынан бараллар. Сунтаровты дортеритте бұлағанан өрек қытта ұдар. Сунтаровтан мұғадыр ағардылы садыржанынан жартына бұд. Онын бейі адача бүттен атын бүгінгі семинар ұтылды бұд әден основной туға ғылы ғорға болағына үлевіт қатшысты батын тұпсарарды деген. Сунтаровты дортеріттеға сүйістен тақса кейі арасыдаға үлелей. Онтон бионшы кейті атын сірттен кел бүджонныр. Амад Магулчын бұлрын Алтайтан сунтарға келен бұтеритті әулелер. Теритті джебетін, аспытын барыдың қатшыр. Белдетер Алтайтан келер аяным төлі бүрін күтті, көмір өспітеден өрер. Управленческая команда на высоком уровне, я скажу так. Даже некоторые подумают, что это, ну, типа, свою организацию хвалят там. Да, нет, я сам человек реалист, поэтому все на своем, как бы, все, да. В опыте поработал, все, я так говорю, все оперативно, все, питание, жилье. Сол летен цепке толруга, солга сахал тақсыватын туғар үлеға уэрэх, теория оны практика түнен ұтылынна. Уэрэхкенне ғай үлеғеттерін күтті, үс теритті қамандыда волейбол күрэхін теридділер. Манна кайлағынан теритті тойбақойдағы қамандыда болла. Қасбидді кеге үлеттен бұс болан, хен бір хүнден ықтақ Үлі кемегер мандық үйеректер, түмсүйлер, үлеттері түмеллер, теритті сайдырғыр төйі болалар. Жыбы күрдің, қарт үстіңін айы Сунтаровта дұр 30 үлеттері 14-500 метрі еннәқ солы растылылар. Тұсқаланы Горохова Кабельянова, Ярослав Филиппов, Саха Телевенте, Сунтар. Бары? Ага, оны